Pa le Fapa le Thiang Thlarau ih hmin in, Amen. Kan Bawipa Jesuh Khrih zaangfah lainatnak, Pa Pathian ih duhdawtnak le Thiang Thlarau ih pumkhat sinak pawl cu nan zate thawn um hram seh, tiah hmaisabik ah cibai lo buk phah in thlaza ka run lo camsak hai. Tuni cu Vatik cu caan ih kar nganak tlawngkai ni thum ni a si. Tuni kan siar dingmi Ca Thianghlim pawl cu Daniel bung 3 cang 14 ihsin 20, 24 ihsin 25 le 28 tiang. Sam ai ah Daniel bung 3 cang 52 ihsin 56 tiang. Thuthang ṭha siarnak ah cun Johan bung 8 cang 31 ihsin 42 tiang pawl tla an si pei. Tuni ah hin titsa neimi nun timi kha ruatkhawm tlang uhsi. Tuni kan siarmi Ca Thianghlim a voikhatnak kha siar in thlarau thazaang lak cio dingah u le nau zaten ka run lo sawm duh. Daniel bung 3 cang 14 ihsin 20, 24 ihsin 25 le 28 tiangah Siangpahrang Nebuchadnezzar hmaiah an rat tikah Shadrak, Meshak le Abednego ka khuazing an biak duh lo ih ka sui milem tuahmi hmai khalah an kun duh lo, tiah an lo timi a thungai a si maw? Atu ah tawtawrawt, phirivau, lemlawi, ṭingṭang le a awn theimi hmuahhmuah an tum ding ih, cumi nan thei ve tein nan lu nan kun pei ih milem hi nan biak ding. A lo hum theitu dingah Pathian a um tiah nan zum maw si? tiah a ti. Cutikah Shadrak, Meshak le Abednego cun, Maw Siangpahrang Bawipa, hi thu ahcun kanmah le kanmah ṭan awk ṭul in kan ruat lo. Meisa alh sungin in hum theitu Pathian a um a si ahcun kan biakmi le kan rianmi kan Pathian lawnglawng a si ih amah cun na cahnak huham sung khalin in hum ko ding. In hum lo a si hmanah kan Siangpahrang Bawipa, na khuazing pawl cu kan biak lo ding ih na sui milem tuahmi hmaiah khal kan kun lo ding ti cu in theisak cia aw, tiah a ti. Cutikah an ṭongmi cu Nebuchadnezzar siangpahrang in a theih tikah a thin a sup thei nawn lo. Shadrak, Meshak le Abednego par ih a thinheng tukah a mit a sen ṭheh. A minung pawl thu a pek ih meipi an muah ṭheumi hnakin let sarih sa dingin an muahter. Cule a ralkap ihsin a cak bikmi a hril ih Judah mi pathum pawl kutke ṭem dingah le meipualpi sungih paih dingah thu a pek a si. Cule rinlopi ah Nebuchadnezzar cu a mang a bang ih a ding lohli. A kut thuai ih bawi pawl cu mi pathum kha an kutke ṭem tahratin, "Hi meipualpi sungah kan paih a si lo maw?" tiah a sut. Annih in, "A si, Bawipa, na ti vekin a si," tiah an sawn. Siangpahrang in, "Ziangah so mi pali an feh rero ka hmu? An ke khal ṭem aw si lo ih a na an tuarnak zianghman a lang fawn lo. Cule a palinak cu khuazing pawl ih fapa a bang," tiah a ti. Cutikah siangpahrang in Shadrak, Meshak le Abednego ih Pathian cu thangṭhat si ko seh. Amah a riantu le amah a rinsantu pawl runsuak dingah a vancungmi a run thlah a si. An biakmi an Pathian siar lo khuazing dang biak le a hmai ih kun hnak cun a thupekmi an el ih an nunnak tiangin an pe ngam sawn a si, tiah a ti. Himi cu Bawipa ih ṭongkam a si. Duhdawtmi u le nau pawl, titsa neinak timi hi biaknak lamah siseh, hnaṭuannak lamah siseh, sipuayi lamah siseh, innsungsang ah siseh, zirnak a phunphun khalah siseh, kan nunnak sung khalah siseh, a thupi zetmi a rak si. Pakhat le pakhat titsa phauh ruangah nunnak hlotu tampi an rak um. Bawah piattu tampi an rak um. Harsa zetin mifarah dinhmun ah a thlengtu tampi an rak um. Pakhat le pakhat tla an ral awk ṭheu, innsungsang ah tla tisa nei lo ruangah buainak tampi a rak suak ṭheu. Curuangah tisa neinak hi a thupi zet a si. Israel miphun pawl tla Pathian thawn an tuahmi thukamnak hi Israel miphun pawl in an siatbal ruangah Pathian in Israel miphun pawl hi uire miphun, phohpianmi miphun tiah atu le tu a rak kawk ṭheu a si. Pathian biak nawn loin khuazing tang a phunphun, Baal pathian a phunphun an biak ih raithawinak an pek tikah Pathian hi a tuar hnasa ih miphun dang pawl hnenah a duhmi Israel miphun pawl cu a zuar ṭheu a si. Moses hnenah Pathian ih pekmi thukham le daan pawl hi Israel miphun pawl in Bawipa ih simmi thu pawl kan thlun thluh ding an ti ko nain Moses le Joshua um lo caan te ah khan Aaron hohatnak thawn Israel miphun pawl in sui cawlem an tuah ih an biak, raithawinak an pek. Pathian in Israel miphun pawl siatsuah ṭheh dingin a tum nain Moses in ni 40 le zan 40 rawl ulh in a bok rori in thla a cam ih zaangfah a dilnak ruangah Pathian ih thinhengnak cu a dai sal a si. U le nau pawl, tuni kan siarmi Ca Thianghlim a voikhatnak ah profet Daniel bung 3 ah hin Daniel le a rualpi pathum pawl hi Bawipa an Pathian parah ziangtlukin tisa an nei timi kha kan hmu thei a si. Annih pali hi hrilnak an ngah lai ihsin thokin a thianghlim lomi zu le rawl pawl an ei lo, an in lo. Tidai thiang le hanghnah hangrah hmeh lawng hi an ei, an in ruangah taksa lamah an dam ih an mawi, an fimnak tla a ṭu zet ih Daniel sinsin tla cu mangbangza thuhar pawl ih tican pawl a let thiam a si. Anmah tlukin Babilon ram sungah a fimmi le a thiamtu zohman an um lo. Hihi Pathian ih thupek an thlun, Pathian parah titsa an nei ruangah a si. Tuni kan siarmi ah tla hin Daniel le a rualpi pawl hi hniksaknak an tuar. Siangpahrang ih sui milem an biak lo asile meipualpi sungah hlon an si ding ti kha an thei cia. Hlon an tuarnak ding hmun meipualpi cu let sarih in a satter tiah a si. Meipualpi hi ziangtlukin a sa a si tile cu thir pawl hman kha er theih a si. Cumi sungah Pathian ih siahhlawh pali cu hlon an si. Annih in Pathian parah titsa an nei ruangah siangpahrang ih sui milem cu an biak lo, lu tla an kun lo. Curuangah cuih meipualpi sungah hlon an tuar nain Pathian ih huham cahnak thawngin zianghman an poi lo hleiah Pathian thangṭhatnak hla an sa. An kut le an ke kha thir cikcin thawn an khitmi pawl tla an tlong thluh. Pathian in a parih titsa an neimi cu a hum hai a si. Siangpahrang tla a mangbang ih ziangtinso a ti? Tuni kan siarmi Ca Thianghlim a netnak ah Shadrak, Meshak le Abednego ih Pathian cu thangṭhat si ko seh. Amah a riantu le a rinsantu pawl runsuak dingah a vancungmi a run thla a si. An biakmi an Pathian siar lo khuazing dang biak le a hmai ih kun hnak cun ka thupekmi an el ih an nunnak tiangin an pe ngam sawn a si, tiah Pathian a thangṭhatnak a si. Kan siar bet hrih a si ahcun Daniel bung 3 cang 29 ah siangpahrang in ziangtinso a ti? Ziangtinso thu a suah? Zovek miphun le hnam a si hmanah, ziangbangtuk ṭong a hmangtu a si hmanah, Shadrak, Meshak le Abednego ih Pathian upat lonak thawn a ṭongtu cu an kut le ke pawl cu bauhthlek ṭheh an si pei ih an inn cu hnawmhne ih canter ṭheh an si pei. Ziangahtile hi bangtuk in mi run theitu khuazing dang khui hmanah a um lo, tiah thu a pek a si. Cule Daniel le a rualpi le pawl cu yaṭhu tla an kai si tiah kan hmu. U le nau pawl, kannih tla Pathian le Jesuh Khrih le a kawhhran parah tisa nei ding kan si ve a si. Na Pathian hnakin na nupi sawn maw na duhdawt deuh? Na Pathian hnakin na nupi maw na duhdawt sawn ih kawhhran dangah na fehsan men? Na Pathian hnakin na pasal sawn maw na duhdawt sawn ih kawhhran thianghlim cu na phatsan men? Na Pathian hnakin na hnaṭuan maw na duhdawt sawn ih Pathian ih zarhpi ni thianghlim ah na khawm loin, ul loin na um men? Na kawhhran hi ziangmi a si ti thei aw, u le nau. Fellowship in rundamnak a pek thei lo sokhaw. Jesuh Khrih in kawhhran pakhat lawng sokhaw a din. Jesuh Khrih hi a kawhhran parah tisa a nei sokhaw. Kawhhran dang pawl tla ka kawhhran thotho a si si tiah Jesuh Khrih in a phauh pian dah lo. Pathian pakhat ciocio ti hlah aw. Pathian ciocio timi hi Satan ih tukforhnak tum bik a si. Jesuh Khrih kan zumtak ah rundamnak kan ngah zo tiin ruat hlah aw. Satan hman in Jesuh Khrih hi Pathian Fapa a si ti a zum sokhaw, a thei sokhaw. Satan in rundamnak a ngah pei maw? Jesuh Khrih a zum ve si. Pathian pakhat, a Fapa Jesuh Khrih tla pakhat, Thlarau Thianghlim tla pakhat, a kawhhran tla pakhat lawng a um ih cumi ah tisa neitu rak si ringring aw, u le nau. Pathian in a ngaitu hmuahhmuah nan zate parah thluasuah malsawm lo pe hram seh. Amen.